Bon, assalamu alaikum. Wakomori wazalendo ikao nganyi harumwa ye dunia. Ngamdjo ukaya rende hasina ma gardien wa wanantsi ikao ngwao harumwa ye taabu ya daima ilo masiwani. Ntsuka mleha ko, kantsuka djuso malaloni, nambiwa information iyo. Ntsudjuwa ngapvo wawahi wayi yamba, ntsudjuwa, sha ngamrengo isho bahisheni. Nitsaze hatwari yinu urgent wa Komori. Emwosa yo kayi haka uhosa emwananyasi almarhum. Ngutsaho ya role daraki na Ustadh Said Haruna. Ila nde maana mwaona usiku wa djana, mbaba wa almarhum, ne famille ya almarhum, watsahwa ili wa vérifier ze telefoni zahao, waone ka wahantsi mba ushahidi yahe mwananyasi. Tsizionesa usiku wa djana ukaya emwosa ngudjo témoigner ze ndrongoo zahundra almarhum. Ebe ngeye sirikali ya makatili ya marenda nayi, ngwarenda wana hatru nayi. Wandze uke pvanu ngasi malaba karitsudjuwa ka ngwauwa wana hatru. Apvaha yuho wasihao, ngwatsahao wahosao wana hatru baada si maisilamu. Wazoweya uvaza sachet ze maiti zahatru. Wazoweya uvaza sachet ze maiti zahatru wedzi hama ondro wadzi Holanda. Ili ondro wadzi ze kufuru mbi zihundra wana hatru wafwaya wahatru. Ngwaendo mbio apvaha, watsaha fundi Said Haruna, ukayende mwosa, yaka uhosa emwana hatru. Wamtsahe, wamdjuruhu, wamdhulumu, wamnike hukuma, yatsidjo hamba ze ndrongoo yo zahundra emwananyasi. Kampaka ndapvo, yo nde message naka muhimu. Nipvehe nimuhendzeni ushahidi uwo. Maudu kamwendo tsaha fundi Said Haruna, kamdja mwona, ikamwendo tsaha ya mnosizeni mbapvi, makaulu ya kibinadamu, ya kisilamu rangwani Mungu, emitrume wahahe. Kaka mdja mwona, apvo ila sirikali ya marenda nayi, ya makatili, mafujari, watsona dini, wadjuruhu, watriya fundi Said Haruna nkodeni, hoka wo nde mwosa yaka uhosa almarhum. E Komori ngaripvehwa nda, e Komori riwaswili nda. E hata ula usilamu wahatru bahi, uzilwa daraja ukaya. Apva watsidjoka, watsirulile mndru, mndru harenge mwosa hende ahose mfu wahatru. Kapvatsi taratibu mdjo ushinda mdzihe ze kufuru mbi mndirendao, bo mafujari makatili. Heze ruku zahatru mumao ze ruku zahatru. Heze ruku zahatru mumao ze ruku zahatru. Ngaziko udjapvi izo zahanyu. Zani mbapvi mwasisa mizi. Bo makatili ya shonga.